Jakarta. Pimpinan Yus Datuk Parpatiah. Terimalah sandiwara kaset yang mengisahkan asal-usul terjadinya Danau Maninjau, berjudul Bujang Sambilan. Cerita legenda ini telah diangkat oleh Televisi Republik Indonesia, Stasiun Pusat Jakarta, yang disiarkan pada Kamis malam, tanggal 30 Mei 1985 yang lalu. Film dalam judul yang sama ini didukung oleh bintang-bintang terkenal ibu kota, dengan mengambil lokasi di beberapa daerah Luak Nan Tigo di Ranah Minang. Susunan dan arahan Yus Datuk Parpatiah. Para pelaku Keluarga Besar Balerong Group Jakarta. Koordinator Enita Sahril. Produser Tanama Rekor. Inilah Bujang Sambilan. Da. Uda. Apo? Ambo nak pai sabanta. Kama? Ka rumah Mak Datuak. Manga, Cia? Kecek Uda kapatang Mamak kurang sihaik. Lupo Uda. Alah, iyo. Lupo Uda. Pailah. Bialah agak pagi ko ambo kian. Buliah basuah bagai jo etek. Tu a tu buah tangan kau? Pisang rajo. Lai bapinyaram bagai. Sudah tu, limau manih ka pamacah-macah salero baliau. Rancak tu. Ambo pai lai, Da. Jadi, tapi katokan ka baliau, Uda alun talakik mancaliak iti. Malam beko kami kian lah samo-samo. Iyolah, Da. Ambo pai lai, Da. Iyo, ati-ati di jalan. Hei, Sani, pai kama kau? Ka rumah Mak Datuak, Da. Apo juo urusan kau ka sinan bulak-baliak? Baliau kan lah 2 hari sakik, Da. Kau dukunnyo? Uda kok mangecek caro itu? Jadi baa tu andaknyo? Ka bapalapeh sajo kandak ati kau? Ambo kan ndak pai bamain doh, Da. Apo ndak patuik kito manyilo mamak nan sadang sakik? Pailah, tapi usah lamo-lamo. Ndak, Da. Kau kalau lah bajalan samo jo kumpaik anyuik kamari singgah. Pailah. Ah, juo lai. Ka mamatuang juo tagak sinan. Jadi, ambo pai lai, Da. Capek pulang. Malintang, lain kali indak buliah caro baitu mangecek jo adiak. Apo lai dunsanak padusi. Kalau jo kareh taruih, malantiang nyo beko, rugi awak. Jadi salah ambo tu, Da? Salah. Kito mangecek mesti jo lunak lambuik, Malintang. Buliah ndak disudunyo, yo? Ang lupo agaknyo putuah urang tuo, binatang tahan palu, manusia tahan kieh. Si Sani tu ndak anak ketek lai. Dek karano lah gadang tu lah mangko ndak paralu dijujai-jujai. Bukan mancujai doh. Ha, itulah salah samek ang namonyo tu. Kito ndak sapandapek tantang itu, Da. Manuruik ambo, kalau kato dek didanga urang, kalau nak masin lidah ka dunsanak, usah diganggangkan ka tibalek. Mamakok tanek-tanek, manggayuang putuih-putuih. Mangecek maariak-ariak, baitu? Iyo. Mukasuiknyo? Supayo nyo takuik. Indak takuik nan ka ditanamkan ka adiak doh, tapi sagan. Maikek manusia jo tali budi. Kalau lai katio balipek diagiahkan, ujuangnyo ka dicari urang. Uda, kito 10 badunsanak, sambilan laki-laki. Jarek samato nan diharokkan ka panyambuang katurunan isuak, hanyo si Sani ko lah. Inyo litak ka bakeh mintak nasi, auih ka tampek mintak aia. Inyo pulo ka panjawek pusako tinggi ka sumarak rumah nan gadang. Mako dari itu, dari kini calon bundo kanduang tu, kito tapo batua-batua. Bana. Tapi ang ingek, wakatu ayah jo mandeh pai dulu, si Sani sadang ketek bana. Inyo indak marasoi kasih sayang urang gaek. Mako kitolah nan ka mambarikan kasih sayang tu. Jadi, Kalau tumbuahnyo indak dilambuak, samo jo banih di pasamaian, indak namuahnyo gadang. Kito sairianglah, tapi batuka jalan. Lai samukasuik, tapi caronyo nan balain. Caro ambo baitu, caro Uda taruihkan. Nan lain nak caronyo surang-surang pulo. Oi, Etek lai? Ai ado Etek di rumah? Batanyo ka sia? Batanyo ka urang. Ka ambo? Tantu iyo, karano sinan urang. Tapi tiok urang punyo namo, Diak. Jadi malah. Uda Giran? Deh, Uda Giran. Mandanga sapo adiak kanduang, sajuak rasonyo paratian, bak diureh aia rimbo. Ah, cubo sapo sakali lai. Uda Giran pakak kini yo. Uda Giran. Deh. Sakali lai lah. Ado ndak? Kalau ndak ado, bialah ambo pulang sajo. Deh, paganji bana. Tambah babodek, tambah kamek. Iyo ka namuahnyo bagarah taruih. Urang batanyo baelok-elok. Mandeh lai di rumah. Naiaklah. Wih, jongkek. Oi, di rumah. Tek. Yo, sia tu? Eh, Sani. Naiak, nak. Jadi, Tek. Surang sajo ko, Sani? Iyo. Malam beko, Uda Palimo kamari basamo-samo. Duduaklah. Baa kaadaan Mak Datuak, Tek? Kini lah agak ringan. Tapi malam kapatang badannyo paneh bana. Basarato pulo jo batuak. Tidua mamak kini tu? Iyo, baru ka takalok. Etek jagokan, yo? Usah, Tek. Bialah baliau lalok. Makan lai? Samo jo indak. A tu ubek balakekkan? Alah lalakek ubek satarangkatan. Barangkali mamak kau tasapo agaknyo, Sani. Bilo, Tek? Wakatu manarangi banda di Pinang Balirik, untuang lai lakeh diatau kian jo ayam itam. Untuang-untuang lakeh cegak yo, Tek. Iko ambo baokan saketek untuak mamak. A pulo ko? Kau asa kamari bapambao taruih. Saketek. Duduak sabanta yo, Sani. Nasi tajarang. Duduak se lah, Tek. Bialah ambo nan ka dapua. Indak, indak. Etek se jadi. Patuiklah si balang mambasuah muko madok ka pintu. Ramo-ramo putiah pun malayang manaiak malam kapatang. Ruponyo kami ka dapek tamu dari jauah. Tapi kalau buliah ambo batanyo, apo sababnyo urang kayo tapasah ka pondok kami? Bukan doh tapasah, tapi basangajo. Basangajo mancaliak-i angko Datuak Limbatang atau anaknyo? Kaduo-duonyo. Tarimo kasihlah kalau baitu. Alah, pisang rajo. Buliah mintak ciek? Eh, usah. Itu kan untuak urang sakik. Ambo juo dalam sakik. Kalau sakik, barubek. Alah, kan ubeknyo lah duduak dakek ambo. Dah malu. Heh, pisang rajo. Sungguah rancak kau, pisang. Kulik kuniang isinyo panuah, buah ranun baunnyo harun. Raso-raso ka ambo kunyah jo kulik-kuliknyo. Pikia dulu abih-abih, Da. Mungkin isinyo kalek. Usahkan kalek. Tansano pisang ko barubah jadi batu, ambo kunyah sampai jadi kasiak. Ah, tapi ado nan mancameh ciek, Sani. Bukik Bunian panjang tujuah, lalu den lipek panjang limo. Bukan tinaman sagan tumbuah, bumi kok ragu manarimo. Balayia kapa nak rang Tiku, sarek muatan kayu papan. Baok bapikia malah dahulu, kok gadang sasa kamudian. Asah lai baparak tabu, bialah banto dalam padi. Asah lai kandak ka balaku, kariang lautan ambo nanti. Gunuang Tinjau, Gunuang Marapi, katigo Gunuang Singgalang. Usah harok jo ragi kain, dipakai raso ka mangulang. Siamang babunyi sanjo, malompek sambia barayun. Sadang karakok lai manggilo, konon lah siriah laweh daun. Ka baruah ka ujuang jalan, babelok lalu ka parabek. Guruah kok indak jadi hujan, langik malu, bumi maupek. Ah, Mak Datuak.